Tātou ifo matalo I le tua nei TAEAO fo. I o vaile tua lo mātou tamā. Mātou te whaftai atu I lau fio nei as fo o mātou aulia mai I lo alofa ma lo anga lei. Leo o mātou wala whai mai le malama. O whōringa wa ia o mea o lo whamanatu mai I pēa ia te mātou o lo soifua oi. Nina ua mo atu le pōm ma le pōli uli sa mātou mo moe ma malo lo ai. Le nei o mātou wa ia le malama fōu le nei aso whōringa wa ia o lo whamanatu mai ia te mātou. Lo wanga le lei o lo alofa ai maise o le matau ki o au ngā ruenga mamana o mātou atua. Ta maa whaftai leo atu ai taunu le nei ofisa ma le nei studio o mātou atua. Awa lava le wha o wina o le nei Paul Kalama. Ta maa o se ngā ruenga I whaia fua pe au noa ma lau sosoni. O se ngā ruenga I whaia fua pe au noa ma lau wanganga pa ia. Le ala leo o mātatalo ai ma wala au I lau fio. Anganga pa ia. A fio maia oe le TAEAO nei. E te whetalai e mori o lau upu I ai o whina ngalo maloto. A maise o lau e kalesia mauta ngata I le TAEAO nei le au pa ia. Le au whatuatua le tino ke riso. A maise o le au pele ro mātou atua. Ai le ngata I lea ta mau nisi. O lo whapenao na lato maua mai e fau le lato ai. Le TAEAO nei ma whanongolongo I le upu le I. Le tatalo ia wha manu I atu ia I lato uma. O lo whapenao na mai moa mai ma mata mai. Ne nei Paul Kalama me nei ala ata I le TAEAO ne nei tama. Ia e wha manu ia I o lato loto le TAEAO nei. E ala I la upu. Ma tatalo le ie, tatalo I anganga leanga ma anganga whaalawe. Ma whetuku I le ngōra matoli I o Yesu ke wiso aluese. Aua nei whaalawe. Ao lau ngaina lau upu I le TAEAO ne nei tama. Ia amata ina lau fio. Le nei wha moe ma le nei Paul Kalama e maise o fola ina o lau upu. Amata ina lau fio. Wha iwina lau fio. Foi atu le vi inga ma mea uma I lau fio ina ia vi I ai oe. E whaavau. Ai tu mau mai whatawa ia te ina ua. O au. I lau ngoi Yesu o matalo ma wala au atu ai nei. Amen. Ia. Pai au sui sunga le li whatonu. Ma te whatalo whatua I lau whasasonga sa mua nei tu lao. Le TAEAO o pa ia mau sa mo le ale to I se ma whamitalanga. O mai al pa ia o le tua ia whapenao na avangali mai sa ma whamitalanga ma sa ma whatalofa ma se ma whatulima ia I le nei asufou ma le nei TAEAO mata mo fie. Ia whatalofa atu foi le au whainga ruenga pa ia le tua o lo whapenao na whatuna pa ulia ia tutonu o Aotearoa nei ia whapea turu inga umo o le nei larolani. O whea lava o e tāsea I se I tunou ona o le tala inga o le tala le lei o le malo o le tua. Ia whatalo whatu I ate o le tangata o le tua. Ia malo wharitua ia I le nei TAEAO. Whatalo whatu fo le tino keriso. Le au whatu tua ma le au paia o le au peli le tino keriso le TAEAO nei. Ia malo tatalo vi ia le tua. Ia I le nei TAEAO fo. E le tua fo I se whatalofa I wō ma paanga Global Kingdom TV Channel. Ia o lo whapena o na lango ina pea le nei ala leo ma le nei ala ata le nei TAEAO. Whatalofa atu I ate oe I le nei TAEAO fo. Whea lava oe ala lai tonu hautia o nei Amerika o se Tālia sa moisi saima sa moisi fo. Ia whatalofa atu I ate oe. Ia mane anganga whiwhi tele nei TAEAO fo. E le tua fo I se whatalofa sia mātou ta maa whaiwhi au sunga ia whereti ma le whaletua ia tise ma le nofo halo nei TAEAO fo. Ia whapesia mātou ai ngalotu le alofa tūnoa I mangele. Ia nei TAEAO fo. E le tua fo I se whatalofa I sia mātou ta maa taitai e lia tawai o lo whapena o na fio nei tutonu o pua I Amerika Samoa. Ia whai e maua mai e nei foi ala leo ma nei Paul Kalama nei TAEAO fo. Ia whatalofa atu ia te oe. Ia le tangata o le tua whapea pa ia o le kalesia
ia mai se o lala uma au ona uma le alo fatu no ia in nei tae fo America Hawaii sa mo sifo sa mo sa ia o polu ia fa pe foi tono nei tu no mato no fo mau mo ai ia i nei hao tia nei ia ele ngata ele fa pito foi se famtalanga ia le au fai ngā luenga to tofia le tua i le to vine ma le to vine ia i le nei tae fo ia fatalo fatu ma le ngā whaaloalo vi ia le tua nei tae fo ia praise the Lord ia pasta pe ise me te pia sa moai ia na ta ngai mali e toi le ta pol kalame nei tae fo ma le ngā whaaloalo vi ia le tua amen ia na o nisi lava tatu ainga lo lumo pena te whailangi ia vi ia le tua fatalo fatu ia imakulata ia iso to fine le mai manrewa ia le tua TAEAO manuia foi faiva malapsinga nei aso glory hallelujah fatalo fatu fo ile sunga ile whawhengainga ia tito loiva mafuta mai papkura ia whamanuia foi le tua TAEAO sunga ia Filemoni le au whawhetai mafuta mai ia le tua tino kiriso fatalo fatu fo ile to fine ile li ngaleia ngā lofa whawhetai fo ile ia le tua sis mafuta mai manuia foi ngā luenga nei aso fatalo fatu fo i ia tala Bailey ma loli se fo ria mas fo i se to finele ia teo fa mai le mose ia le tua mai le pa Samoa ali bata fa manuia le tua i tiuta nei aso ia te o to finele li wat foi lima fatalo fa le TAEAO ia te rina vaoma fa tai ia le tua tai mafuta mai fa manuia foi le tua le TAEAO mas foi le tina talo ia si masa sola i wiki whaftai mafuta mai ia ma le tauso pele ia le sunga le whaifeau ia te whau si Osi Gray ia mai Melbourne Australia ia whatalo whatoi fo ia Australia le TAEAO ma le ngang whaaloalo ma si foi o le malo tele o Amerika ia polum savai totuila mamunua ia maso se tuli manu e fia o nei lalulangi ia o lo tau no pia iai whaamanuia le tua i lau whaafonga i lana upu fola le yaso amen ia koe la mga whaia le Valentine wa ngari o skadi a pele po ok lo le wako tauki e kasia a ia kasia ia ia le tua nei tae fo ona o tatou taimi ae le manatu ma le taitonu o le a tatou ngai lo le tatou tusi ma le tatou whaasoa le taeao nei leo e tanga ia nei i lungo le screen leo e tatou tusi o le Ioane na e sifulu ma le valu foi upu tolu lima tolu ono tolu fitu e tolu la foi upu ia o le a mafia tala no atu e taeao ne mai whaasoa atu ai ia e ne malu taeao whaleanganga a tonu iei taimi i foi lea ai maise o le aunga tupulanga nei ma le taimi nei ua tatou iei lo tatou whaalomo pea i le whiau lea whapea ole malo le tua o lo o iei la se fe te na inga foi le i le taimine i le whaamatala ina pea o le malo lea o le tua o le ngai o le whasi whaitau ia mo foi upu ia o le iai se whiau foi lea o lo o iei to tonu i leanga o Iesu lea e tautala se tulou i to tonu o foi upu ia lea la o lea ma fia whaitau atua foi upu ia tonu ia ona fai atu ai lea ma tala no atu ai i le taeao nei ona o lo iei se upu ma se whiau tāua i to tonu o foi upu ia tonu ia mo tatou uma le au whatuatua le tino keriso le au paia o le au pele ia i le taeao nei ma le ngana whaaloalo ia la mawhai tau atua ia foi upu ia e tolu watu le taeao ia pasta ua tali mai pi lato o te sehi utaia ea
ua tuina mai oi a te au e lo nuu ma le au osi tau lang sili. Pe se ale mea ua e whaia, ua tali atu Yesu, e le mai le lalorangi nei lo umalo, a whai ana mai le lalorangi nei lo umalo, po ua tau au auna, ina ne itu ina atu wau ia iutaia. A ole nei, e le mai I nei lo umalo, ona whai mai leo pilato ia te ia, o le na foi, e te se tupu ea oi, ua tali atu Yesu, o lea lava, o au o le tupu, o le mele nei na whanau mai e au, o le foi le nei na o sawai le larorangi, ina ia o moli mau I le upumoni, o I lato umalama o I le upumoni, e whaalongo mai I lato I lo leo. Praise the Lord. Leo e whaalongo I ei. Mai ele manatu ma le tali tonunga o le polo kalame ma le whaamalosi I le TAEAO nei. O le taimi lea o le whaamasinonga o Yesu. O le tu Yesu I luma o Pilato. O le tangata na te sui tūlanga le malo tero o Roma. I le taimi na tūlai mai ei Roma e pūlea le laurangi. A o Roma, po le malo Roma. O le taimi tonu lea na whanau mai ei Yesu I le tino. Lea lawa e whalongo, lea wa au mai e tangata iutaia. Tangata lava o le nuu po o tangata po o le tribe lea o iutaia. Po o e tupunga mai tangata foi lea o iuta. Lea foi e tau tonu o le fionga pa ia lea tua o saita o le tribe le ngā e sawa Yesu. O le tribe o saita. Lea la ua o I le taimi ua sau Yesu e whai ia langa mission ma le mafua anga ma le mea nā lai o nā fio mai I le larorangi nei. A o lea ua mōlia la e ona lava tangata. Mafua mai sea, mafua mai ona o le tali tonu ia Yesu. O ia o le alo o le atua, o ia o le tupu. Lea la ue whalongo I TAEAO nei. Lea wha mai Pilato. Lea ua au mai oe e o tangata polo nu. Mai oe a te au e lo nu. Ma le au osi tau langa. Vai. A osi tau langa sili. Pe se ale mea ua e whaia. O le ale mea ua e whaia. Praise the Lord. Se tato whalongo lai le tali e Yesu le ua tali e. Pe fōringa mai foi lele a uwa aia uia le tali e Yesu. Pe e mamao le tali. Basta. Amen. O le ua tali mai Yesu fai mai. E le mai le lango lo. Langi nei lo umalo. Wai le tali a Yesu. E le mai lalo nei lo malo. Sa moa ma le au keusiano. Ma le au fatua tua I le TAEAO nei. Leo e whalongo o upu ia o upu Yesu. Whai mai, leo tali atu ia Pilato, e le mai le larorangi nei lo malo. O le malo Yesu, e le mai le larorangi nei, leo o lo tau soifua ai ma ola e foi ma uma pasa. E le mai le larorangi nei, le malo o Yesu. O malo ia nei le lalolangi le nei. Le tatou te iai. Pe o le malo New Zealand, malo Amerika, malo Samoa, malo Australia. E le mai le langi. O fe mea mai, e mai le lalolangi le nei. A leo e whalongo le TAEAO le whamai Yesu. E le mai le lalolangi lo malo. Siva vai le siva e ngol fai tau. A whai ana mai le lalolangi nei lo malo po ua tau au auna. E iei au auna Yesu. Ole maa nei o le whasi whai tau lea. Pe ana whai e mai le lalolangi nei
le mālō o Iesu Keriso o lona winga o le a kauanga au nga o ai o oe le te mai moa mai o maua mai tato uma oa o au na le atua. A le oa fetalai Iesu I ma tusi lalo ele apostolo fa mai ana mai le lalo langi la lona malo se manu e tau oe ma maua mai kako uma. Tatou te tau lea, tatou te tau ono le tatou wali, tatou te tau ono le tatou tupu. Ele kau la au unga le tua, kau whawhiwhea, ele kau whale kingo. Le anga o le tatou taua ele whale kingo, le taua au unga a Iesu. E whape I mai le tatou taua, Kerisiano male au whatua tua le TAEAO ne. E whale kingo le kako kaua, no. Aisea, le anga o le mālō lo tatou wali I o Iesu Keriso e mai le langi. Ka le mangingo le lei anga whaapea o le mālō I Iesu a mai le laurangi nei o lo tō wafifi o ai mo manu no foi. O lo winga e ese upo Iesu wha mai Kerisiano le au whatua tua I a kaudo. O le mangingo upo I a Iesu e le kauana au auna. A whaifo la o e mai moa mai. Mai whalongolongo mai le TAEAO nei le upo le atua. Le makua I mangingo le lei. Pea whai o oe o se au auna le atua. A whai foi o maa ua o au auna le atua. Kau ke le kau. Kau whawhiwhea. Kau whaale kingo. O le ale tātou taua le kau kala I Efeso. O le tātou taua e whaale anganga le kako kau. O le winga manino na. O le feta lainga Iesu leo whai atu ai whai la ia pila. O ai pila to. Ia, a tu I sesi tu o le tupu o le malo Roma I lea kemi. O ai le tangata leo o whai atu I fōringa mai. O lai ngā Iesu o I o le kupu. O I o le tupu o lona malo. Ai vai foi la I le fasi fai tau. A fai ana mai le lalolangi nei lo malo po ua tau wa au na e ai oe leke mai mo mai mama ua le faso atu. Ina nei tu ina atu wa u I ai utaia. Au le nei ele mai I nei lo malo. O le malo o Iesu ele mai le lalolangi nei. Ia le kupu le malo Iesu I lalolangi nei. O fe au mai ele malo. E au mai le langi. Le malo lea na le unua I malo sa iei tangata e to alua o a tamu maeva. O tangata mua na o le malo le atua. O le malo le atua, o le malo le langi, o le malo e paia. Leo extend mai le malo le atua I le laurangi le na whai le atua tu ai a tamu maeva e paia. Ale sa fa I poipo mua ele atua a tamu maeva. Whai mai tala le tusi. Ele loa e a kamu maeva o lai tele no noa se tu lo I le tino le nei. Ai sea, leanga o lai paia o male mamanu o le atua le a fiti ai. Ai ina ua nga sala a tamu maeva. A fio e se loa le atua paia. Ele to e mawhai o na mafuta le atua paia. Male tangata ua ulu wai le anga sala. Ua ia talia le anga sala. Ua anga sala le tangata. A fio e se loa le atua. A ve se umanga mea sa ia kama eva. Le mamalu le paia. O le pule. O le sio manga o mea uma. Ele ku ua e le atua anga mea I. Pe fao e sa kangi ia mea le atua. Ngā fio e se le atua paia ma ave e se umanga mea. It's all belong to him. O whea le taiminga koe au mai ai, le ngasau mai Iesu. Le tautala ia, I le perfecta, o Isaia. Wha mai e whanau mai le tamai fo ina mai le atali I, ei lona ua le malo. O le ale malo lea, o le malo wha le anganga, o le malo e lewa aia e mata o tangata. O le ale taiminga koe wha fo I mai ma koe,
restore uma mai mea ile la rangi ni na sau mai Yesu Keriso le sau mai Yesu le tau tala i ele mai la lo ngei lo malo o fea la me au mai ile malo le mai le langi o le malo e pa ia e mamalu e sili ese le malo Keriso Yesu o le ale me le wa fio ke leo ne a fai kau le fio pa ia le tua it's a complete package le nga sau mai Yesu mea uma na sau mai Yesu e koe restore me le kangaka inga ia lave inga le kangaka inga ia toe fo i le tangata o le pale a lii o ngā luenga le tua i le atua i lona malo i le langi le malo na le tautala i mātai o e lua sifuru ma le lima whamai o le malo na whaia ai le whaavaeina le lalo langi nenei o tau soifua ma maola e foi mao. Ngā mua whai le malo le na ai le whaia le lalo langi nei ma se mea lava e kasi e iai le lalo langi nei. Tau sila lai i sa mua ma le au Kirisiano ma le au whatua le TAEAO nei le te leo le alofa o le tua. Amen. Ile tangata. Aisea leanga o le tangata o oe mahau na whai ile whaatusa o le tua. E le fina ngalo le tua ina ia whano se nganga se tasi. A ia salamo ina ia tātou maua le ola e whaavavau i lona malo. Le malo lea. Le malo lea na sau mai Yesu. Whai mai sai lona ua. O le ale mele o tupu i le lalo rangi. Wanga sala tangata uma. Waka whini sau ngoa sa kangi male anga sala i tangata na whai e le tua i lona whatu. Ai whawhetai i le tua na tawhala na tō whai le langi. Liu tino tangata e ala i lona alo pele o Yesu Keriso. Whamailo i Ioane mua fo ipu se fulu marifa. Ua liu tino tangata le loko. Lea la. Lea sa valo ia mai e perfecta. E fo ina mai le atali e whanau le tama e lona ua le malo. Sauna Yesu male malo. Te lo le malo o Yesu ele kau. Even Jesus. Ele sau Yesu kau se kaua. Ina ia manu malo ile ang sala. Ina ia manu malo ile ki Apollo sa kangi make mongi manga au. Ole malo le tua. A e fia maua le malo le tua salamo. Salamo ma e talia le taulanga ngasau le kupu fai inga ia ngalo ai tatou wanga sala. Wanga sala tangata uma ua le o ai le vi inga mai le tua. O le ale kako mea fai. Ele isau Yesu kau se kaua. Ina ia toi maua ai oi. Ina ia toi ngalo ai tatou wanga sala le ai. Na sau Yesu osi le taulanga. Ale na e whaalo e mawhasoa tuko ia na. E peru se fulu. Wha mai le tu ai whaftai. Mo le tino e whaia mo au. O te alo e whai lo fina ngalo. Aisea, le anga e te le fina ngalo. I toto povi poa ma oki ma mamoe. Ai whawhetai ona o le tino e whaia mo ai. Mo au ai oile o Yesu. O le au anu e whai lo fina ngalo. He agreed to come and sacrifice himself on the cross because of us and our sins. Praise the Lord. Be ear le toa. Le malo lea. Le malo e leva ai e mata. Le malo whaleanganga. Whawhewhea ona tātou unu whale i le malo lea. Tātou talia. Salamo matalia. Yesu, aisea, leanga o ia nga mali. O ia na tau i le sataulo. O ia o le taulanga e tasi ai afe. Whamai ai Ioane, whamai wa ia sa saa tulo na ola. Ina ia oti,
ua malingi fo ino na toto pa ia ina ia fa mangalo ina ia tato wasa. Amen. Le vaenga mo le malo le tu. Tato te talia le malo le tu. Ka kele kau. Ka ko kalia. Le mena sau le tupu le. Ale fa masingo I. Le fa masingo I Yesu, le fa masingo mo Yesu le fa I. Ai fa mai ya, o sila fia le tu pa ko fa fe ko ku mo fa I ku le. E tolu lima. O sila fia le tu. O le mea o le ao o ia te ia. E le sau pongi sa Yesu. Nga sau malama Yesu e o si tau langa. Ina ia tātou toe fo'i uma ele malo fa'ale nganga le. Talia fa mai ai oni mo fe pisulu. Fa mai a o ila tau na talia o ia. Ma fa'atua tua I lona suafa na ia avatu ia o lea manuia e ta ua ai ila tau o whanau ale atua. Whanau o le malo o le atua. Le malo le langi, le malo lea. E le se malo fa'ale lalo langi. Praise the Lord. Tarofa ia te oe maa o mai tato uma. O fia pea. E whai makama kau o le lalo langi nei. Tamatau o le malo o New Zealand. Tamatau o le malo o Australia. Tamatau o le malo o Amerika. Toe va ai lelei. Po o sao le malo na. E whao ngā ina I lo soifua ma le ola. Le whai mai. Le matai o le lusufuru mani. Whai mai na o whale mai. I le malo wa umana saunia moe. E whai mautofi. Na whaia e le whaavai ina le larangi ne. Waloa. O na saunia e le atua le malo. Pa o le awala lea tātou te ui atuai ina ia tātou maua le malonga. O whea, tātou te ui atulai I le kupu. Ma le taulanga ma le mea na saunia e le tuku. Ina ia lavea ina I o tātou. Ai le sifu vai angol foi. A o le nei e le mai nei lo malo. Whamai ona whai mai leo pi latro ia te ia. O le na foi. E te se tupu e a koe. Are you the king? Ia past. Tua tu la suma. Praise the Lord. I ele tu. Glory, hallelujah. Koe fia pa ia I lau sau no ngale tu le whafonga mai fo e tātou ai ngale le TAEAO. Le sa sau no e le sau koni sa le tupu le mahalo. E le sau koni sa Yesu. Praise the Lord. E le sau se va lele pe nga sau se va whaangoka. Pe nga sau se pau. Le ai wha moli. Le ale whai mei nga sila fia Yesu. Al maa ngai ala o wa aikus. O le maa lie. Ni era tuba. Ma o le maa lie o le e se wile koe nga whamsimonga. Ja, foi le. E le pe o whamsimonga ka kuie. E puk le aso. Ia ma whakalikani la I o le aso lo whamsimonga. Al whamsimonga le ko papa aia koe ka kusini ka whafonga me tato ai. Nga sau mai lau os kaulanga. Sau ia ka iafu. Le wa o mai a pilako. Ma ko ai ngi vale o pilako I. Sila la tato ai ngal fai pe tolu suma tolu. Ole me mali le ko mai ua ona toe ulu fale le o pilato I le maota o le li. Nga ka o mai. Nga alu mo le maota o le li. Ale ma ngai ale mele sai o le ko fia fong fa pi le tae fa fong mete to. Hallelujah. Ele isau pong isal tatu faul. Nge ai. Me foi la le pe nga fa so le tunu le tae. A fai o le feta wa I au na le to lo wingo. E sel fai nga malo, e ke fai malo. E ke lo fai malo il malo le to.
La whapea lea e whetau wai au nā lea tua. Amen, amen. I ngisi voi upu whawhai ngofi. Longo winga ele I kau wale whai kau wale si au ngale. Whai kau le. Ele whai upu le. Pa ole whai tau leo le whionga lea tua. Wa le whai mai le whai upu. Te tali Yesu. Olo malo ele mai lalongi. Pe anga whai olo malo e mai lalongi. Po ua. Whikau wai au nga. It's a lesson for all of us. Ole mai ole mea lea. Ke fu facilities. Ke u whapea ai ole malo lea tua pe o malo atu nuu ma whainga malo lau langi. Le ai wha mole. Samoa ole malo lea tua ole malo whalea nganga. Amen. Ole teime o ai lo fina ngalo malo lo topu lenga ole malo lea tua. Le malo lea whalea nganga. E dominate ka kou pulenga o le whainga malo la langi ni tatu te iei. Ai se alanga o le malo i le mana. O le malo i le puli. O le malo le tupu ai le pule au au. Al maa ia langa I mea ia sa o whalongolongo fo ni tae o matuto au whaasolo sungo te ina. Au na uso ke wisiano. Le au pa ia ma lau whaatuatua. Whai lea tātou te whetau wai te mini. E leo tātou ntangata o le malo lea tua. Glory, hallelujah. Sorry to say, but whai lea kākou ke whemisai no kākou whiwhaa masingo wai. I lea whionga lea tua. Amen. Talitonunga po le alawa. Lono winga ele mai le malo le langi tātou. Nanga le whai mai ai. Le whai mai Yesu I. E le mai le lalolangi nei lo umalo. A whai ana mai le lalolangi nei lo umalo. Po ua tau au auna. Ina nei tu ina atu au ia iutaia. A ole nei. E le mai nei lo umalo. I'm sorry Pilato. Glory, hallelujah. Ma ngai e se hui le koe nga whamsingonga. Pastor, se o koe paki kasi o le mea leo o I lau saunga. Pei o le whailele I lau mai tau marau ki kilo I le verse lea. Le wha mai Yesu, a whai e mai le lalo langi nei lo umaro. O lona winga, o le a tau au auna. Ina ne itu ina atu au I ayutaia. O pe o lona winga. A whai fo I lea o le malo le tua na au mai le laurangi ne a mai lea. O longo winga, o ana au aunga. E o le lalo o le laurangi. O longo winga, o ana au aunga. O le a tau fo I le a keisa ku I le malo roma. Ma tangata iutaia. O ngau lea la e kam whai fo I le molia o ia. Pe kau whapenga. Fo I lea. Mangai I o le whaswhai tau e tipa le upo le atua. Mai o te tali tonu foi lea o le upo le atua e whaaleanganga e le wharekingo. Alanga e mua le wharekingo e muni me whaaleanganga I tua. O longo winga, a whai o se tara whatai o tātou au na le atua. E tatau la ona tātou ngola whaaleanganga. Le kakaunga kako kauri kingo. Pe kaku a keins I si tangata. Lea pei foi le whai mai. Ma kuskusi lima mai ma keins mai I a tātou male tātou tonua I lo kako kupo I Yesu Christ. Pe tau whapena Moni whamaoni. O saunofu lau sunga toina. Whafunga mele tātou ainga. Pe ua wakau maua kako le mea fo I lea I whaalongo atu loa e sel mele whaasoa mele usua au. Whai mai loa le saol mea e leo se mea o le upu moni whakaiinga o le winga la whamtalang o ngā kongua la le kupu ai lole sau lole si lunga whai mai langa pokalame le sau le si lunga al mea moni o le mea ngā ia o le mea tangata ia Amen. Praise the Lord. Ia tātou whaasoa, whaamalusi au, whaalai au, ioi, whetuwha. E le o se platform fo le whainkauwanga doctrines, mankauwanga
onga man kauvanga failonga matulanga whapena nangala le ko kiki aka ko olo le chuf ole a o onga mangi o le media le fasfaita wale upuia ele tau wa u le kale sia martino ke wiso male fa tu le TAEAO le wa e fa fofonga mo mafalo ele tau ka ko amin kau kele kau kau kele kau fa le tino le o le ale sa tu tau pe fo na ma fai atu e fa le nga sa tu tau amen ia so uma o le sa tu tau e fa le nga ia na o e lo me tau e kau e fo e fiso ono o le fosi o le fa maoni o le tali pupuni o le fatu tua o le ufi fata o le amiatonu ia o le pelu o le nganga ma le poulo tau o le tanga ma se vai o le tala le amin ka ko mea kaua ea ka ko ke kauinga i le tatou taua i aso uma le anga o le tatou taua kau ke le o maamo ni fanga amen kau ni pomu yo ka ko o se kulo le ai o le tatou taua e fa le anga le ma ngai o le o nga le o mai i mo tatou uma le anga o tatou o na le tua tatou o na le tua kau ke le kau le ngaka la le ka ko kau masakangi ma ke mongi ma ia lo ko mo fo o ma ko kau marisi o so au onga o lo fingau po ia sao o ia se ele fa me yesu to te fingau la lo ko yesu fa me to te moli mau ale fingau ina ia wa afingau ele ka kai ma wa se nganga mol malo ai moli mau te manu malo ina se nganga mol malo ai alu ki fingau e misi a ko ma se nganga ki mau mol malo le tu e fa mai yesu e fai o to ma mol mau ia te a maka mai Yerusalema ma yuta uma Samaria se yo tu inga le wo mai ka ko wale ese au apostolo o ai au ona ia le o ele temi ne o tato ia o ele te mai mo mai fa fonga ma tsa au le po le tu ia mama ufo ma so ma ua vai ia le tu pas ele sa pung sa la yesu ele sa pung sa yesu ele sa se va le pensa se va fa mo ko na ui mai se au wala ele ko ai fini ma fa tanga tai le anga fa kali le fa tali i utai le fa kali foi le fio vai ku a fio mai le langi wa fio ma malu mai lo la to mesia au le mele misi loto tanga tai utai ele lo ai utai le me ta ole salamo yele o le mea mua nga ma o le mea volinga o le misi tanga tai utai o le salamo o le ale tala inga Yesu malonga kausonga o yo o upu mua ia same word same message pai fai tau le matai o lua male matai o fa mua mai Ioane le baptizo ina salamo ia o to o mai le malo le tua ai oso mai le mata upu e fa sau Yesu o upu ai kasi ina salamo ia o to o mai le malo le tua le malo le malo le va ai mata o tangata le anga o le malo fa le anga le fa mai Yesu le mataio es fulu malelua fa ipo lusu ma fa mai a fai o le anga o le tua o kulia se ke mongi mai o ko ngaua ia o ko le malo le tua o le malo fa le anga ele se malo fa kingo kau ke ui mua o le amatanga le na o le tato ulu fale atu i le malo le atua le nga fai ali fa inga la lang le tau tala il matai o lufu lima e amaka kui e le fa pe ke fe ruai mai ka fa ke le losa na mo e oki nga la kule anu malo nga uso le ai ale mangingo le o nga le fe o pa ia le tu sala mo
salamo o mai le malo. Hallelujah. O fia o e whaalongo, o mori mau le upu lea mai whaalongo, i le au auna le atua o tau alanga mai pea, salamo, ina salamo ia, ua o mai le malo le atua. O le ngā lava, e te whaamalo, se tu lou loto, e le i o le taimi, e wha maua lalo ai lou loto i luma o le atua mai talia le wala. Salamo leo o mai le malo. Ue vai le mena fai le tupu. Nina ia mangalo ia tato anga sala. Anga sau maliu, sau osi di taulanga. Ale fa mai e peru sepulu. Nga mali e ai e su e sau. Sau e fai le fina ngalo o lona tama. Koe fia Yesu o fai longa kingo. Awa anga leise kingo Yesu. What about us? Kau ke fango uma le pafi. Pe ana le fai le tino o le alo o le tua o Yesu Keriso. Lima sa kau. Awa ka kau sa kau ka kau inungo sa tau. E to tongi e ia tato o sala. Pat ele mafai o nga mangalo a ka kau sala pa fa kau ka kau inungo sa tau. Fa sa kau lo ka kau. Oisia, langa o tato o tangata sala. O le taulanga le fia mga umia. O le malingi o le toto. O le are ko inga toto le nga sila mamao i ele tua. O le koko pa ia, o le toto lona lava alo o Yesu Keriso. Lea o le a sau e osi le taulanga. E malo ia tato. Ia pe sa ule toi whakupoko pasta i vaenga le. Mana ia tele. Peo le maa ia ngadu. Glory, hallelujah. Teo whapesu. Whawhena kau lu whale le maa. Ia. Whaingo fia ia ki kau lesu e ale malo. Ole whaavae leo ni malo. E talia lola i o Yesu Keriso i lou lotu. Ia. E wai lei le malo. Ke ue whaapepe po le alfo o ringo o le malo le tu. E ofi le leia i lou lotu. Pe au ke me ke kalia Amen. le tupo le malo. Wow. O i ke ulu whanea ko e rau karia. O le malo foi, o le rulership. Kasi ngā winga o le malo le whanea. O le rulership a le tua. I o tō wōlanga mo tō whina ngalo mo tato kutu. The rulership of God in our hearts. Leanga o le malo leanga o le malo le loko. Ai whai tau ni pasa. Si whamamole pe whaina e su ai whaare kusi lea. Mātai o e se fulu ma le tōlu whamamole. O lo tau tala le mātai o lea. I le mea i le malo lea. O le malo lea. Leo e to tonu o tātou, leo a tātou taria. O whea le mea e kako ke hua e le malo lea. O tātou roto. Peo no whai atu, o le loko o le mawhawhau. O i o le whaku. O mai leo le o foi puna e sepulu iwa pasta pe fai rua mo. O me ta puna e sepulu tolu. Foi puna e sepulu. A whalongo se tasi le upo le malo. Yes. Ai le langona. O nā luane ai lea o le woleanga. Ua whao le mea sa luluina i lona loto. O le mea sa luluina i le awala. Ia. Whalongo lai e. O fe mea sa luluina i le upo le atu. O le loko. O le mawhawhau. O lo winga o i. A le sau asa kangi sau whao mai wheo. Ngai whao mai le loto. Pasta. Ia le. A le upo le iwha mai. Ai se le langona. O winga la kau kala le karinga. E wha Samoa. E whai tau le wha Peritania. O le upo le i. O le understanding. Amen. Ia kea o lava i a ngā o au. Mwhai mo whalili ua wha pe. Ai se tasi. E le lama. O ke vai se ala le langona. Ua a tau le langona e langona i talinga se i tulou. Ia pule oi. O le asa wha Samoa. O au ia pa o ke kilo i le whasawhai tau lea. Ai se e le malama i le upu ole malo. O nā luane ai loa lea o le o loo leanga. Ua sengia mai le upu mai thea. Sengi mai ale loto. O le mawhawhau. O lona winga. Kako karia. E tātou taria. Ka kewi o kako mawhawhau.
o ia kaunga keu ia le upo le malo ia mata ofi nga ona ai ma exercise practice le upo le tua ia so le anga o lai felo lo solo ia isa kangi pe o se le ona tangi la me after isa kangi la after le upo le kua pa wa le after ia isa kangi o lai after le upo le tua o fenga ia le wo yo tato aka ko mala o le ma ia pe o le mele ma te tau fa so ku le ma o i le mau onga o le upo o le ma male ma lo le tua o le ma lo fa le nganga o le ma lo fa le nganga le vaenga mua le o le vaenga muli le te fa tali ai i se ia o le aso e a fio ma malu ma ye le tua ma le au angelu ma le au pa ia hallelujah o ngala that's a physical kingdom le kau pala i ma tai o lufu lima fa fe am fi tau ye na le temi na fa au fa le tamata le au ona le fa me ku ese ma mo fa yaku lo ye le ku kam ka o to ona le ia ma fa ma le ko ye ka ku i o ka ko le o mai la o ta to o le o le fatu no fotani o le tato o li o le fatu faia e matu ai special ale taimi e a fio mai e sumana na e kalesia e ko e ia uma tato o e tali tonu ile o male e esse ale kaimi e esse ile e kalesia pa ia a Yesu le kapenga le kalesia ile ave a Yesu se e kalesia foi le mangumi pe masofa pe amasala o lai fa mama pe u fa mai efeso lima ile upu male vai lai fa mama se yo na atoa se yo nga perfect le kalesia ke riso po le tau po o oe ma o mai tato uma alu lo masikia uma longa fai kal suanga ya me su lunga vangi minimo o mai le ala ye la le pe na ma fai atu le ma lo la le tau tala ma tai o lufu lima au onga le ia ma fa maongi inga u fa le mai ele ma lo na fai ele fa vaina le rangi ne e fai mo tofi ai fa fea oi tele mawaina le malo le ai fa fo le meo ye tau fai tang ya we ma le lili vau ni fo ka lo fa pai alu ye o ma fu mai lo le a lo fa ke le a lo fai tanga ta matitiva te le a lo fai tanga ta fia inu te le a lo fai tanga ta le lava te le a lo fai tanga ta lai mai te le a lo fai tanga ta lai fai pui te le a lo fai tanga ta ese hallelujah o le mea kongu anga e le maua i e tatou pe unu fale i tatou le malo lea pe a fai ke le alu sitianga ale ale mea momua kaku o sitianga o alanga e fai ngakale o wala le kai mea alu e se sitianga reveal mai loa le tangata o le malaia sa uloa pum pari mua ulu pari lima hallelujah pule i mea uma le ai le in ale taria le fai lama kalo fai le ma ngai o le malo le ma te tala no atu ai le TAEAO malona tupu hallelujah talia nei le tupu le ai sia le anga na maliuti ngai lungo le sa tau ona o lawa sala ma lawa sala ma tatu sala pas ele tu dia lau tai ai lo fe muli dia lau fasilia pulo pila ko le a fa wa fa sino na ko ma dia yo le fa sino amen o se kupu o le ma ngai o le fa sino nga le a lau wa fa ai lo Yesu le me moni ia pila amen me lo ma Yesu ia pila tu Pilato
O a o le tupu. Nga o whāngau mai, o a o le tupu. Ore mea o whanga. O le mea lea na o sau wai. Ina ia o moli mau le upu moni. Wow. Ngai ngā le whai pua tolu sumal fitu. Ea. Inga ia o moli mau le upu moni. Whai mai, o i lātou uma fo i lava o i le upu moni. E whaalongo mai i lātou i lo leo. E uskai a. Mea mai lei ai. Kei mea ke kalia i e susa moa i lo loto. I lo fina ngalu. O oi o le tupu. O oi o le osi taulanga. O oi o le alo lii. O oi o le lii o ainga. O e le pringisi. Oi o le perenisi o le malo. Amen. You are a son of the king. You are a son. Wow. Sons and daughters of the king. Sorry. O le maa ngai ai o le whakakaanga Yesu o le whaingo whamsinga. Skamo pirako. E mali a kam kilo le tala. Ma le kuskusinga le fiong pa ia le tua. Pe a kilo i pe mali foi le a. Foi ia tai pe ia o a. O wan fainga kupu foi la lugi me va pera. La ofisi le ko. Soli. Ia ka mai ala le upu le foi le fa pe o se matai. Ia. Soli. O se makai. Wa fa pe nga ofisi le ko ina wis ta. Ia vai le manga i orka. Ku sa o mai. Ia. O matai. Ia pe kali mai voi. Le ai, o ke le makai. O le manga ia le wa ku ofisi. A kilo foi sisi ku ia la ia tatou. Ai ka kilo ia pilato mai Yesu. Pe o se fesili foi lele ku la foai. Pe o se fesili foi lele o lai le loto le tamaro. O ia e mau lunga ku i kanga ka uma. Amen. Ele ai a se tangata. Ni mafafau pila ko. E foi lele e lenga ku kusa mai, pe ku kusa mai. Ilonga mafafau wa lenga faina nga fesili va pe. Ke lo le tinu fa fo me tatu ai. Ke la ngal me wa reveal la Yesu me le ya pilato. Ka ko fo i lo la fe petolo su mal fa. Le fa mai Yesu ya pilato. O se mea lea mai ake oi. Po se upu mai tamata. Pe tatu fa mai fa petolo su mal fa. O tali atu Yesu ya te ia. Pe se upu mai ate oi le upu. Pe na ta ua o nisi ya te oi. O longa winga. E fa ala ka maka. O lai fai, o le famsinonga fai kakala, famsinonga le sau pila koe fai. Ia, foi la. Wale nga sau, au staulanga sau ya kai ya fale wo miska mo pila. Ia, foi la. Ia la fai mai lo Yesu. O se upu mai ake oe po se upu kangaka fai aku ya ke. Ia, pongi kala kala au fai kakala. Wale kai mi le kelle au fai kakala kai mi Yesu. Amen. Ai mesera au fara sai. E fa mai ta to tina, e fai te tala. Le fai ka ko la fio pa ia le tu so le le. Eso lo moi kama. Ke le ka wo se finge fai kala. Na ka ma fai kakala. Ko vai le tala foi le nga o ave kala foi le woki up salo. Al waku ale se ali kipi mai ko ale se ali. Ala ko. Ese sei o na cara. Não quer dormir nem com o eu pelo filho. O le me fa longo. Não fai kakala. Ele vai mata. Ele vai mata na tangata le ngala ku kipi le ngala mo. Nga va ai eu na mata. Wa o ia nga le nga mo mau fo le ia yo apo. O ia nga le nga ka ia yo apo ia psalo mare ka no la. Ai wa ku ka ko kamal. So ki nga fai ko nga kele nga o kala fa longo. Wa o kala fa longo le nga wa. Vai mo le alo tangata. Fai kakala. Alu wa kipi mai ko ga kara alu mo tala sa. E ele o fa pe le fo le pe le parable. Fo le fa pe tani fa pe. Bad news travel faster than good news. O proverb. Fa mai sawa ku kala ngai lo le kala le ue vai la me le foi ki asi me le dia la alu mal kala sa wa o yenga vai so le alu aku ka ko kamanga la ki di vai ko
Whakenga umale mele ka pio le kon mele tu. Amen. Ya la wo mala to su mal fit. Reveal le Yesu me mon ya. Io. Wow. Ole si me mana ia pasal fa me singonga. Fa mai o amai le au fai kaulanga makanga kai ngala ko mori Yesu amai apila. Fa mai le. O le hanga o me nga fai. Ele ilo foi le pila to por le me Yesu nga fai. Pe foi le se fa ma sinonga ma se mori nga foi le nga ku kia ia ku ayo. O le lo pila ko por le me Yesu nga fai. So la fai pensar un singo. Io. La fai au campo. Ola fai fa mo se. Wow. Passa o le manga o ki. Ole manga ia la o le revealing a Yesu o le mea moni ia Pilato. Ola ua. Yeah. Mai lo Yesu. Io o lea lava. Moa o tu. I am a king. And I was born as a king. Amen. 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 Usau laia, usau ke moli mau le upumoni. Oi la tau fo'i e tu mau le upumoni. La tau te langona lo leo. Ai vai le. A ka koku mau le upo le tua. E ke whaalongo inga le leo le tupu. Amen. E ke langonga le leo le ko vana o le malo. O le ko vana o le malo, ranganga pa ia. Amen. Ai a kako le ku mau le upumoni. Whaalongo. Ngau kangaka ke langonga. Ngau kala kangaka. Ngau kala le au whai kakala. Be aware of those kind of people. Whai melea kala. Ia, le fo ye ai tatou. Ia tatou whae te este. I tangata whapena. Ia whainga i lo soifua whaleanga. Amen. Sao le si mo moli mai le tala se. Kani kongo ia mamanua ai a lo loto. Ma whaina i lo mawhawhau. Ia ma ke hare ua i kai fua desi. Ia mai kiva apa i fusiskai. O le ale me ma ia le whamai Yesu. Sao mai lea, le upu moni ia basta. Ia, sao e moli mau le upu moni. Moli mau le upu moni. So no ko sao Yesu e moli mau mai ngai. Yes, that's O right. mai o le upu. Ia, ale whamai o ane koe ono. O au nei o le ala, upu moni, male ola. Amen. Hake kilo na I agree what you say, Pastor. Na o sau o te moli mau le upu moni. Na o sau o te moli mau I atea. Ai sea, leanga o au o le ala. O au o le upu moni. O au o le ola. A le ui maina o kounga whaikakala ma o kounga whapenga ia kia. E le ai a maseisi o kou. E o fo I a maua. E alu wa e lai tama. Amen. O ai lo kako o wala I le tua pa ia. O longa halo o Yesu Keriso. Amen. Tātou tele ui mai le alofa tūno. Tātou tele ui mai le mekisi. Tātou tele ui mai le katoliko. Kako kele ui mai se isi ai ngoa. Po se isi tangata. Po se kupu. Po se pelo feka. Po se aposkolo. Po o ai lava. Lo tātou au wala. Ile tama. Ile atua pa ia. O Yesu Keriso lona ala. Aisea, le anga o ia o le ala. O ia o le upumoni. O ia o le ola. A leu whamai o sau o te mori mau I le upumoni. Le mana mai pira ko I. Le upumoni. O tangata lea ki whamasingo o kupu. E ke lora me mali le tino. Ia. O ka lea le mua moni mau le upu. Angi a kako aku le langi po la whakalikali mai pira ko ia kako. Pe a whai ngā kari ai pira ko le Ia le tua. Yesu I Praise the Lord. physically. Leo kako o mai o ka e sori. Wa mai. Ia kako o mai fila ngi kaimi le soifuanga o tato ia. Ma le tato ngalulue ngā le atu. Ia. E le nā malalaina e o lausi la fia o mai tātou pe ua taitaina I le o le nei lalo langi le
tele o tangata ma tūranga pena. Ei le kala hule sko inga oka ua manua le tala le lei ona o le ataunga oa le laulangi. O le wingala le whaasoa hoi le li. Pau, this is the only truth. Pau wa leo le upumoni. A le alain la ka koma le upumoni. Ia e re ngaka i le langona e tātou. Le leo le tupu. Ia e maise fo i le moli mau mea pēteu. Pea ngai whaafonga mai mōma ni TAEAO. Whai mai ea o oe o tou o tupu mausi taulanga whaatasi mai. Atasi ma ke riso. Ia ona tā taimi, ia le whanto ai tau no mai le sā o le sunga whawhia ngainga. Ia tu atu loi le sunga mo le whamai eina o tātou po kalame ni TAEAO. Ia mi ia le tua. O le tātou whamai rosi na TAEAO. O le mana ia o le pe o le whai unga mere ma te whasoa tua ia. O le koe fia whaitau atua le whas whaitau le whamai. O i lātou uma lava. O i le upu moni, o i lātou uma o rai le upu moni. O le ala winga o le whaswhaitau pe a koe rephrase le whaswhaitau le. O i lātou uma o laia ke riso. Amen. O i lātou uma o laia Yesu. Ea, e whaalongo la i lātou i lea. I le upu moni, I lona leo. E le leo le upu moni. E le leo le upumoni. Langa le kawa au le upumoni. O le upumoni o Yesu. Ai whaftai na liu tino tangatala. Le atua e ala I lona alo Yesu Kristo. Le ala o sau whamai o le ala upumoni ma leo. Le ua whanongo e. Whamai a oi lātou uma oi le upumoni. Amen. E whaalongo I lātou I lona leo. A whaina o e whaafonfonga me le TAEAO ni, ma e mai moa me le whamalus. Ma ke le whamasi ngoa oi. Ma ke ngofofo ia ma ua ia ma whawhau I o ma ua loto. Po o ma ua oni tangata oi le upu moni. Po o I ma ua oni au auna oi o ia o whoile o ia o maia Yesu ke uchu. O maolanga. O lona winga la. A whai o ma ua leile upu moni. Po ma ua ma tātou uma le mai moa mai. O le tātou te ea Yesu. O lona winga. E tātou o na whaalongo la I tātou I lona leo. You remember that. O lea leo ngai te iai I le upu moni. Pe te iai a Yesu ke riso. Ai ke le fia whaalongo I lona leo. Wa le tele na o tangata. La fai aku lo fa ke lo Yesu ke lo Yesu a longa fa na vela ve o le fa longo la hi longa leo le anga to tele tanga to fa mai o ke lo Yesu o ke lo Yesu o Yesu o ngara o makolo o le ma ngai o loi loa ma etalia ma e yaito tonu ma e fa longo I longa leo. Whamai tu se Ioane. Ai se tasi e whai mai. Na te loa o ia. Ai le tausi e ia ia na tūla whono ma na polo inga. O le pepelo le meanga. Hallelujah. Pepelo ka ua. Pea whai ka ke loa. Ai ka le kausia nga polo a inga ma na tūla whono. A le whai mele whai unga o le whasi whai tau. A o le oi le upumoni. Amen. A o le o ia ke riso o Yesu. E whaalongo o ia I lona leo. E le leo le uporetu. Praise God. E le leo o ke riso o Yesu. E le leo o Yesu. Le ka wala au o Yesu. I o tō mai e tia. O tō uma o e tinga ina mama whatia I ave. O au e malolo I o tō. Yo to wa moina la wa mo mafata chai mai e tia o le anga malu ma le loto mawala o na maua le o to o le malo longa I o to
o nganga. Ia whamanuia mai le tua. Ili wholawholaina o lana upu nei. A whai te whietalia, Iesu, a whai te whietalia le tupu le TAEAO nei. Lea o le au whai atua le talo. Mo oi, whea lava o ei, tu tonu o lo ainga, tu tonu o lo sa, whea lava o ei, ai whietalia, le vala au le TAEAO nei, si ene lo lima. Ile whatua tua, lea o le au whai atua le talo le whao le tanga le TAEAO nei, o na tatou malo lo ei. Ni o vaile tua o lo matou tamaa. Whaafitai mo la upo. Talo le ia nei tu la le aso e si la fia le uso. Le tua whawhine, le tamaa, le tina, le tala vau, le tama ma le teine, le nā. Ua si ane lona lima, si ia e lona loto i le whaatua tua. Na te fia talia o Iesu le tupu. Nele ia matou atua, nganga pa ia, ngalua atu lo nganga pa ia i le uso lea. Ngalua atu lo nganga pa ia i le tamaa lea, le tina lea. Nai te si la fia le meo, si ia ne ai lona lima lo matou atua. Tu ina atu i lau ngaluenga mai ae, le TAEAO nei nganga pa ia. Whamanatu atu i le tangata lea i le TAEAO nei, leo wa ia talia oe Iesu e ve malima whaola i lona soifua maleola. Anganga pa ia whamanatu atu pea. Lana tau ti nonga i le TAEAO nei, leo wa ia talia o Iesu e ve malima whaola. Ia whamanatu atu pea i aso uma o lona ola. Se o le aso, e alua le sitianga, se o le aso o mai lau wala, o mai le oti, a o tu mau pea i matou uma, le matou tau tinonga, malo matou talia leo o Iesu i o matou ola. Tamaa whaftai mola upu, whamanuia lau e kalesia le tino keriso, o le au whaatua uma i le TAEAO nei, le au paia ma le au pele, ile lalo langi atoa lo matou atua. O fea o mai moa mai ele tino keriso le ia lo matou atua. Ie whamanuia atu i uso matua whawhine i le ali i le TAEAO nei tamaa. Whamaloroia i lato uma. O whata otolia i mai o le tino i tonu o whale mai. A inga maso se mea lo matou atua. Matou te tali tonu e le foifua la upu. Pa ia tu e lau whamaloronga le TAEAO nei. Ni e o mawhatia le tino o le mawhauwhau. Whapea maleanganga lo matou atua. Se upu o mātau tala i e o le tusa malau whaafonga lo matou atua. Whaamangalo mai i maua. Awa o i maua o au auna anga sala malele au ngalo matou atua. A ia fo ia tupea mea uma i lau fio ina ia vi i ai o e whaavavau. E whaavavau lava. I lo ngoi Iesu o matatalo ma wala au atua i nei. Amene, ma amene, ma amene. Amen. Ia, o le tatou pokalamina li TAEAO, ia o le alaso o mai le sunga whawhengainga ia whatu, ia, ma le tatou au nanga e peo le masani ai. Ia manu te leina, tiu te mga luenga lei aso, soifua mai e manuia.